Inpahayag ang Commission on Election o COMELEC nga tulong nga senaryo ang ira ginandam yan na para barangay ngan Sangguniang Kabataan election. Sumalakan COMELEC, andam na ang poll body kung mapirmahan man o i-veto ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang balaod nga nagkakansilaha BSKA. Hagin dumarang special emergency meeting, ginpahayag nga padayon ang pag-andam ha BSKA, kaupod na dinhi ang pag-aandam han komisyon ha 60,000 kabug-os hinbalot box, padayon man o diri or madadayon man o diri iton eleksyon. Ginagatan Department of Health Stern Visayas Center for Health Development ang publikong mabaro ngan maging alerto bahin ha monkeypox. Sumalaha pa munuan an impacts in bahin na sakit nga durotan virus, ang sakit to skin contact nga pakikipagilawas ang rason na pagtapon hini ha iba nga diri ini airborne. Pwede masayop an impacts kumo iba pa nga sakit sugadhan bulutong utigdas. Sanglit, mas maupay nga igpakonsulta ang mga doktor kung makaabatin mga sintomas. Ang Clade 2 pala naman ang nakikitaan habug-os nga Pilipinas ngan diri Clade 1B nga ginkakabaraka ha ibang parte ha kalibutan. Patay na nga makitaan nga nakarigo na ha era kalugaringon dugo ang mag-asawa sulod ang era Panimalaya, Barangay Liluan, Ormoc City, Kakulop. Kinkilalan mga biktima nga ira alias Tomas, usa nga foreigner ngan Sara Lombards, Pinay nga may orngan mga retired OFW kang ha US. Ay inisyal nga investigasyon posible nga ginsulod in mga kawatan ang Panimalayan mga biktima tungod nga nawawara ang mga gamit suganan niton kwarta, mga alahas ngan laptop. Subay naman ha mga amyaw hini nga may ada na batian daw hirang nga buto pero waray lanira ini pansinap ko tungod kahon na lanira nga tikang lahat tingog ha mga sarakyan nga naagi ha natura nga lugar. Nakita naman ang mag-asawan bugto nga babayi ni Sara Kakulophan alas 7 ito na aga. Apag kaya napadayon pa ang investigasyon ang kapulisan para matudlok ang nagpapaluyo hamaong insidente kung makilalan or kung may adahira person of interest. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Maxan. Max Healthy, Max Sarap.